Gơmơi bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp jing Jrai New Free mơthưr, kơ ană ƀuôn sang Dega ta ră anai grăp hrơi mông, gơmơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Ră anai gơmơi hmâo bưp dua ayŏng adơi gơmơi kiăng tơlơi čun kơ bruă kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta, dŏ tơlơi čang rơmang, dŏ tơlơi rŭng răng, kơ tơlơi yua kơ lŏn ala, mă mơ̆ng tơlơi hơdip Yuan kiă kriê. Yua anŭn kâo kiăng tơña ih biă dêh. Pơ kơ tơlơi hơdip gah kring kih sa Hbông ih. Sa Hbông plơi Ring anŭn lĕ ră anai hiư̆m pă đĭ piat ƀu mơ̆ hă. Yuan hơdip ñu lĕ, thâo wai lăng kơ ană ƀuôn sang čư̆ čan ta. Tui ih ƀuh. Alum kơkuh kơ abih bang met wa, laih anŭn bơni kơ abih mơ̆n mơ̆ng kia, laih anŭn tơlơi hơdip kơ gah sa Hbông kơ gơmơi mơ̆ng anai. Hrup anŭn mơ̆n tui ih ƀuh laih, gah kring sa Hbông ră anai. Ƀu hmâo tơlơi plih ôh. Ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu yua lu mơneč kiăng pơrăm pơrai lĕ, dram gơnam hơget ta hmâo lăm glai klô anai, ƀiădah đang hmua, wơ̆t hăng djăp anih anŏ kơ anai, bruă ta ngă. Laih tơlơi đaŏ ta ră anai ƀu hmâo pô hlơi khĭn jơnum ta ră anai. Yua kơ ƀing pôlis anai sa Hbông mơi. Ñu lĕ, pap ñe. Ñu lĕ, tơdah lĕ ƀing pô hlơi đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀing arăng kiăng mă, laih mă anŭn krư̆. Laih hrup ih thâo krăn anai ƀă anai gơ̆m ai kâo ih. Thâo. Ƀă kloh ih. Thâo. Djai mơ̆ng sang krư̆. Laih hrup anŭn mơ̆n ñu lĕ ƀing pô tơpul đaŏ Ơi Adai gah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Ñu lĕ tơdah ƀing pô hlơi kiaŏ tui anai Hội Thánh Tin Lành Đêga dơ̆ng ƀing ih ƀuh laih hrup hăng kơpă kloh. Laih anŭn djai pơ trại Phú Yên Xuân Phước. Laih anŭn dơ̆ng Siu Lul. Pô hlơi pô tui lĕ, jing ñu kiaŏ tui tơlang ƀing gơñu yơh. Hrup anŭn mơ̆n ƀing ană plơi mơi ră anai anŭn lĕ gah plơi Ring. Ƀu hmâo pô hlơi khĭn jơnum ta. Kơnơ̆ng lĕ anŭn pioh mông iâu laĭ pơ sang kơ yơh. Yua kơ lĕ, yua kơ dah anŭn, ta dŏ hơdip lăm kơ tơngan Cộng sản anai. Ta hmâo săm ta tơlơi tui ôh. Tơdah ta ngă lĕ djai biă mă mơ̆n. Tui gah plơi ƀing ih anŭn ih thâo laih. Met Mani. Kăm rơmah pluh anai. Djai kơ lĕ anŭn lĕ, djai yua kơ arăng ngă jrao jơ̆ mơ̆n. Hrup anŭn mơ̆n ta ră anai. Tui hăng gah sa Hbông mơi kăm hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ ôh. Wơ̆t hăng glai klô, djuh ia kơ gơmơi, laih anih hmua hla đang kơ gơmơi, ƀing kơnuk kơna Yuan Cộng sản ñu mă abih laih. Đưm dih ih ƀuh laih. Mơi lĕ klâo plơi mơi hŏ. Mrô sa lĕ plơi Ring hŏ. Mrô dua lĕ plơi Ơi hŏ. Plơi Ơi lĕ mơi dŏ mơ̆n. Mrô klâo lĕ plơi Dap lĕ kâo dŏ. Plơi Dap. Klâo plơi anai lĕ met wa anai wa anai gah ama gah amĭ črăng mơ̆n. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n lăm tơlơi ră anai anŭn, tơdah ih kiăng lĕ tơlơi tơnap tap. Wơ̆t plơi Ơi, wơ̆t plơi Dap, wơ̆t plơi Ring hĕ. Ka hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ ôh. Hơget dơ̆ng tơlơi ih tơña. Bơni ih lu. Yua anŭn kâo ƀuh mơ̆ng Yuan lĕ ñu đăng đĭ mơ̆ng trang mạng ñu lĕ mơ̆ng ñit ñu đài VOA, đài VOA, đài anŭn, ñu iâu anŭn, báo an ninh anŭn. Kơ tơlơi ñu lĕ xây dựng xã Ia Piar, lĕ huyện Phú Thiện, lĕ dơ̆ng Chư Sê. Mơ̆ng anŭn plơi Ring lu mơta hă anai ană băt phát triển ñu pơ ai yơh, ñu iâu ngă brơi sang. Ngă sang lĕ 134 anŭn. Lĕ đào tạo công ăn việc làm ai ană ƀuôn sang ta, ta ngă brơi công ty anai công ty adih anŭn. Hiư̆m pă tui ih ƀuh tơlơi anŭn hmâo sĭt mơ̆? Tui hăng tơlơi anŭn lĕ, ih ƀuh lĕ, Yuan, ih ƀuh Yuan lĕ, Yuan lĕ, Yuan ƀlŏr. Yuan lĕ ñu ƀu hmâo hiam ôh. Yuan yua mă hruh ngŏk, kiăng mă anih hmua hla đang ta. Yuan yua mă hơlit ia tơpai. Kiăng pơrai lơi hĕ anŏ tơlơi hơdip ta. Hrup anŭn ih ƀuh lĕ. Yuan lĕ ƀu djơ̆ ñu rai mơ̆ng Central Highland Việt Nam ôh ñu. Ñu rai mơ̆ng Bắc tih. Arăng pơlei pia lĕ Yuan Bắc Kỳ. Ăn củ mì không bóc vỏ, ăn cá lóc không nhổ lông. Hrup anŭn mơ̆ ih ƀuh lĕ. Yuan lĕ ñu ƀu hiam ôh. Hơdră kơ gơñu lĕ ñu mă. Mơtô ñu lĕ anŭn, nhân cơ hội lĕ anŭn nhà 134 anai. Ih lĕ kar ih lĕ. Ñu mă anŭn yơh ñu huĭ kơ ană ƀuôn sang kơ ƀing ta rŭng răng. Huĭ kơ ană ƀuôn sang ta đuaĭ mơ̆ng anih anŏ kơ ta pô. Đuaĭ ană pô čar anai, đuaĭ pơ čar adih, ñu huĭ ta rơgơi, ñu huĭ ta pơdrŏng, ñu huĭ ta kơhnâo lŏm ta črăn. Laih anŭn ñu huĭ kơ ta păt klĕ, mă klĕ anih hmua hla đang kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n ñu yua ră anai. Ñu yua lŏm ta. Ñu mă anŏ tơlơi soh kơ ƀing bruă anet neo anŭn ñu pơdŏng đĭ, ñu lĕ hiam laih. Ih ƀuh mă mơtô ñu hrup hăng ñu kra 134 anŭn. Ih ƀuh mơ̆ng rơnŭk kơ ta dŏ laih mơ̆ng 2001 lăk, truh pơ 2004 ƀing ih đuaĭ kơdŏp nao pơ anih mơi anŭn. Ñu pơkra brơi sang lĕ sang nhà nước anai, nhà nước quan tâm ñu lĕ anai. Tơdah lĕ ƀing công an nao čuă ta lĕ nao điều tra ta anai ñu lĕ công an nao čuă ta hă. Tơdah công an nao mă taih ta anŭn, ñu lĕ giáo dục hă. Ih ƀuh yơh, hă tơlơi anŭn. Anŭn ñu lĕ. Laih anŭn pô ta anŭn, ta hmâo ngă soh tui pơmĭn. Wơ̆t ih wơ̆t kơ kâo. Tui ta pơhiăp anai nă. Ƀing ñu lĕ ta anŭn khủng bố, ƀing ñu lĕ ta phản động ñu lĕ. Pro ñu lĕ ta. Ñu lĕ ta pro. Ih pô anai nă mơnơ̆ng gel lĕ. Tơngan dua tŏ tơngan kâo anai, tŏ kơdŭng kâo anai, kơdŭng kâo pioh điện thoại. Laih anŭn mơ̆ng sang nao sang jơnum, mơ̆ng jơnum mơ̆ng sang. Hơget ta ngă phản động khủng bố. Yơh, yơh. Samơ̆ ñu laĭ anai civil ngă anai phản động khủng bố ră anai. Laih prŭng prăng ană ƀôn sang. Yơh. Laih anŭn iâu ană ƀôn sang đuaĭ pơ čar Thái, đuaĭ pơ čar Kur. Laih ngă tui anai hiăp ƀlŏr, hiăp lĕč hă ñu laĭ kơ ta. Wơ̆t kâo hă ƀuh. Yơh, yơh. Yuan hơtăm tŏh mơai mơ̆ng amĭ ama kâo truh ơi yă kâo hơtăm kâo. Laih anŭn kiăng djai teh klă hmâo. Kiăng anai sao kĕ hmâo. Kiăng lŏm ta lĕ amĭ ŏng djai rơmô tŭl anŭn ŏng yua kơ ŏng ƀu glaĭ ƀuh. Ñu hiăp. Yua dah anŭn tơlơi phiăn ta anŭn, ta ƀu kiăng kơtoh glaĭ ôh kơ gơñu. Ta lĕ ta hmâo hil ôh kơ gơñu hŏ. Anŭn yơh. Ƀing Yuan đĕč plư ta. Plư lŏn kơ ƀing ta. Plư ană gơnam kơ ƀing ta. Thậm chí bơnai kơ ƀing ta tơdah lĕ ta đuaĭ đah bơnai, bơnai ta pioh pơ ƀôn dih anŭn. Ñu ngui abih mơ̆n. Yơh, yơh. Ƀing Yuan anai. Ƀing pơlih anai ƀlŏr, ƀing pơlih Yuan kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mĕt wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n tơdah lĕ ƀing ih lĕ anŭn, nhân cơ hội 134 anŭn. 134 anŭn kiăng kua lĕ ñu pơdah lĕ. Ñu lĕ anŭn, Phú Thiện anai, xã Ia Piar anai. Laih anŭn, Hbông anai. Hbông. Wơ̆t kơ Chư Sê hai kơ. Chư Sê hai. Dŭm tơlơi công an lĕ. Yuan pia lĕ nói thật ăn cháo, nói láo ăn cơm. Yuan lĕ ñu pia hrup anŭn. Anai phóng viên nói láo là nhà báo nói thêm. Anŭn anai chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam nói láo, báo cáo hay. Ih ƀuh mơ̆. Tơdah mơnơ̆ng hơget ñu ngă anet neo lĕ. Ñu ngă anŭn bruă anet đôč, ñu pia anŭn pơ quốc tế tih ñu lĕ, ô, mơi khăp kơ ană ƀôn sang, khăp ană Jrai pai, khăp ană Đêga, lĕ khăp lŏm ta črăn. Ƀing ñu kŭt kiăng kơ mơi, ƀing ñu kiăng pơdjai kơ mơi, ƀing ñu ngă phản động ih ƀuh mơ̆. Pơ vụ anŭn pơ Dak Lak anai, ƀing ñu pơnah kơ ñu. Hơbĭn lĕ, tơlơi anŭn truh kơ ta. Yua dah ta ƀu năm săn, ta ƀu năm eng. Laih lŏm ta črăn ñu ngă. Samơ̆ ƀing pơ čar tač rơngiao ñu ta ƀuh ôh. Tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n ta kiăng hiăp ră anai. Wơ̆t ih, wơ̆t kâo, wơ̆t abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ta ƀu hiăp ôh, hlơi mơ̆ hiăp brơi kơ ta. Tơdah ta ƀu laĭ ôh, hlơi laĭ brơi kơ ta. Ta pơdah ră anai. Brơi ƀing djăp čar kwar ñu thâo krăn. Samơ̆ đơđa ñu thâo Jrai, đơđa ñu ƀu thâo Jrai. Đơđa ñu hmâo mơnuih thâo Jrai. Hrup anŭn mơ̆n ñu kiăng hmư̆ laih anŭn hơget ta ñu hiăp. Hrup anŭn mơ̆n tui ih lĕ păt glaĭ anŭn tơlơi vấn đề anŭn tơlơi pơhiăp dơ̆ng. Kiaŏ tui kâo lĕ, dŭm hăng tơlơi ñu pơhiăp anŭn lĕ, ñu thek, ñu quan tâm anŭn mơ̆ tơ anŭn kơ ta quan tâm anŭn kah xã Ia Piar ih, huyện Phú Thiện ih, Chư Sê, xã Hbông ih anŭn. Ƀing ñu ƀlŏr. Ƀing ñu ƀlŏr. Ƀu hmâo ngă sĭt ôh tơlơi anŭn. Ñu mă mă mơnit đơ sĭt anŭn ñu pơmlia anŭn kar hăng anŭn ih man samăng sang kiăng hiam blung anai. Ñu laĭ anŭn pơ quốc tế tih, ô, ñu laĭ anŭn mơi khăp kơ ƀing ñu, laih anŭn mơi kra sang 134. Dŭm tơlơi anŭn ƀlŏr đôč, ƀu hmâo tơlơi sĭt ôh. Ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta tơlơi hơgăm. Ih ƀuh laih, rơmah pluh pơ anŭn, plơi Rơbai. Tha sang yang. Yua anŭn pơ xã, ta jrao mă ană gơnam kơ ƀơ̆ng kơ glaĭ pơ sang djai tơnguai. Mă tơnŭ dơ̆ng, glaĭ mơ̆ng Phú Yên dih. Nam Hà dih, glaĭ djai mơ̆, pŏk mơ̆ hlŏng djai. Plơi Trang anŭn, kơ Sar Dơk. Ih ƀuh hrup anŭn, ta ră ruai dih. Dŭm blư̆ lĕ ñu báo cáo anŭn pơ Bảo an Liên Hiệp Quốc lĕ. Lĕ kơp ta djai yua kơ ñu điều tra, ƀiă ta pioh jrao ñu. Ƀu hmâo. Ñu kơnơ̆ng pơdjai kơ ƀing ta mơ̆ng tơlơi rơngot hơgăm laih anŭn, nói láo báo cáo hay mĕt wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n kâo kiăng kơ ƀing ih hmư̆ lĕ. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn những gì cộng sản làm. Ƀing tơlơi Yuan ñu pơtă. Laih anŭn kiăng ƀuh rơđah ƀing bruă Cộng sản Việt Nam ñu ngă kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n kơ ta ih tơña. Yuan anŭn tơlơi ta dŏ tui dlăng, tui sem, anai ñu ană ƀôn sang ƀu djơ̆ hơčâo kâo, hơčâo ih ôh. Lu ană ƀôn sang ta anai, đuaĭ čar Mi, đuaĭ čar Prăng, djăp čar yơh. Thâo yơh Yuan kơ tŭ juă kơ ta. Tui ră anai, tui ih pô, lĕ kâo pô mơsĕ mơ̆n. Ih pơmĭn mơ̆ ană ƀôn sang dŏ, ană ƀôn sang Đêga ta dŏ mơak dơ̆ng hăng Yuan mơ̆ng anai pơ anăp. Kiăng tơ pơmĭn, tơlơi pơmĭn kơ kâo. Hmâo lòng tin mơ̆, đối với Đảng Cộng sản anai, ñu hmâo lòng tin dơ̆ng mơ̆. Riêng ta lĕ anŭn Đảng Cộng sản tơnap biă mă mơ̆n. Kiăng mơak ta, ta mơak hăng ñu tơnap biă mă mĕt wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ ta lĕ črăn ñu hmâo mơ̆n, ƀing Yuan ñu huă ngă kơ ta. Yua kơ Yuan ană plơi. Samơ̆ tơlơi tui kơ ƀing ñu lĕ hmâo ngă kơ ta lĕ ruă pran jua anai. Ih thâo laih ruă pran jua, ih ƀă. Tơdah ƀing ih tơña wơ̆t hăng đơđa lĕ kơ kâo anai. Ñu lĕ kâo, kâo ră ruai lĕ. Ƀing kơp ta ñu ta lĕ phăn ƀing ta wơ̆t hăng ƀing phung djuai ania ta Đêga kơ ƀing ta. Ñu lĕ anŭn, Yuan lĕ, Yuan tơ, Yuan tơnung, Cộng hòa, Cộng sản lĕ, sat sô đôč. Ñu lĕ yua hơget ih pơhiăp pơlŭm brơi kơ Yuan. Kâo lĕ anŭn, kâo ƀu hiăp pơlŭm kơ Yuan ôh. Kâo lĕ anŭn tơdah lĕ Yuan, ƀiădah Yuan čư̆, Yuan ia, anih ƀai, anih hmua hla đang, lŏn tơnah kơ ñu lĕ. Ñu hmâo lŏn tơnah kơ gơñu lĕ, ñu yơh. Pơ lŏn tơnah kơ ta lĕ, ta yơh, ƀai lăng git gai. Hrup anŭn kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ih lĕ anŭn, lĕ kơ Cộng sản anai. Cộng sản anŭn, tui ta ƀuh lĕ. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Ñu yua phung djuai ania kơ ƀing ta. Blah Mi, blah Prăng. Ta mơ̆n djai yua. Anŭn yơh. Pơ dơ̆ng anŭn Mi Prăng nao mŭt kơ ta dơ̆ng ngă tơhan Cộng Hòa dơ̆ng. Ta mơ̆n djai yua. Blah klĕ ta dơ̆ng mơ̆n. Ta mơ̆n djai. Samơ̆ tơdah lĕ anŭn, kar hăng ih tơña, tơdah lĕ Yuan Cộng sản sa hrơi tơdơi anŭn. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ih anŭn, khăp pap mơ̆n. Samơ̆ kiăng tơ kâo pơmĭn anŭn lĕ, bruă hơget ñu ngă lĕ ba glaĭ kơ ñu ngă. Yơh, yơh. Ƀăng hră Ơi Adai ñu čih anŭn. Tơlơi soh hơget kơ ñu ngă lĕ, ba glaĭ kơ tơlơi soh kơ ñu pô. Ñu khŏm puă mă ih bruă ñu ngă. Ñu puă mă kơ ñu pô. Ok. Bruă anŭn. Ok. Tơdah lĕ ƀing met wa kiăng lĕ, hiư̆m pă lĕ kiăng hơêk hơtai mă, hơêk pran mơ̆n anŭn, bruă anŭn lĕ. Ta thâo tơlơi pơmĭn hă kơ. Mơ̆ tơ anŭn, pơdai anŭn čŭ pla lĕ ih khŏm yua mă puă mă ih pơ lah. Hrup anŭn tơlơi soh kơ ƀing ta. Bruă kơ ta ngă ta kơ yua puă mă ta pô sa hrơi tơdơi. Yua ră anai anŭn, ta kiăng mă yua anŭn Yuan klin mơ̆ tơ sa hrơi kâo tơpơdjai ŏng kơ ƀu hmâo ôh. Ta hiăp hrup anŭn anŭn, hrup ta rơgao kơ Cộng sản dơ̆ng mơ̆n. Anŭn yơh. Ih ƀuh mă, ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Ngă video ta ngă hơget, ñu lĕ Yuan klin, kâo hil nik kơ ƀing ih. Samơ̆ đŭt nuč kơ ƀing ñu lĕ ƀing ñu hiăp sa tơlơi ƀlŏr. Yua kơ Yuan ñu dơ̆ng čum lu. Ƀuh kơ Yuan lĕ ñu dơ̆ng čum. Heo, heo, heo. Gơnam ƀơ̆ng huă, tui anai tui adih. Samơ̆ bruă anŭn lĕ, tui kâo pơmĭn lĕ. Yuan anŭn tơ, tơdah lĕ anŭn tơlơi hơdip ƀing ta anai. Yuan tơ, Yuan tơnung, tơdah ñu khăp pap ta anŭn lĕ. Tơdah ñu kiăng hơdip hăng ta anŭn lĕ. Tơlơi. Anŭn yơh. Hơdip amăng čar ta. Samơ̆ tơlơi git gai anŭn tơlơi git gai ta. Yơh, yơh. Mơ̆ tơ anŭn. Pô hlơi tuai ñu mŭt sang ih. Ñu khŏm luă gŭ pô sang ih. Ñu khŏm luă gŭ pô sang yơh. Samơ̆ tơdah ñu sua mă sang ih anŭn ñu soh. Tơdah ih pơdjai ñu lĕ bruă anŭn hmâo tơlơi soh. Hrup anŭn mơ̆n ta păt glaĭ kơ bruă anŭn vụ Dak Lak ih. Vụ Dak Lak. Yua hơget lĕ hmâo tơlơi truh anŭn. Kar hăng Yuan lĕ anŭn. Kar ta ƀuh anŭn Yuan ñu hiăp amăng anŭn mạng xã hội ih. Wơ̆t hăng anŭn thực tế ñu bài văn ñu. Ñu lĕ không có lửa mà làm sao có khói chứ mà. Có lửa mới có khói. Kơ djơ̆ lĕ anŭn. Kơ hmâo tơlơi bruă, hmâo tơlơi truh. Djơ̆ yơh, ñu lĕ. Hrup anŭn ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Hơtŏm pah kơ ƀing ta anai. Hơtŏh pil anăn amĭ ama ta. Hơtŏh Jrai ơi yă ta. Samơ̆ abih bang bruă hrup anŭn met, ta ƀuh yơh. Lu mơnuih ñu ka ƀu thâo hluh ôh. Anŭn mơ̆ ñu đa đa tơña lĕ. Tơdah lĕ Yuan Cộng sản, Yuan Cộng Hòa, ƀôdah Yuan pơ anai. Ih khăp mơ̆ kơ ñu. Tơdah ñu hmâo ngă kơ ta anŭn. Yua hơget lĕ ta ƀu khăp lĕ. Ta sa čô mơnuih đaŏ Ơi Adai djơ̆ mơ̆ hă. Ta hmâo hil kơ ƀing ñu. Tơdah lĕ ƀing ñu ngă tơnap kơ ƀing ta. Tui Yuan Cộng sản. Yuan Cộng sản mă hmua hơđang kơ ƀing ta. Tơdah ta tơhil Yuan pơ dŏ pơ čar Thái kơ puih ƀơ̆ng kơ. Bruă hơget lĕ. Tơdah ta anŭn yua kiaŏ pơnah kơ kiaŏ pơdjai kơ ta soh. Kơ Yuan kơ tơdip pơ čar rơngiao, bruă kơ. Bruă kơ kơ dih. Tơdah kơ tơdip pơ ană čar Việt Nam, tơdjơ̆ mơ̆ ta ñik Yuan Hà Nội. Ƀu hmâo. Ta ñik Yuan Sài Gòn, ƀu hmâo. Ta lĕ, ta hiăp đĭ, yua kơ kơnuk kơna Yuan. Ta ƀu thâo Yuan mơ̆ng Sài Gòn hă Yuan mơ̆ng Hà Nội. Ñu mŭt lih, ană anih Tây Nguyên kơ ƀing ta lĕ, čar kơ ƀing ta, sang kơ ƀing ta, hmua kơ ƀing ta lĕ. Ta khŏm ră đĭ yơh. Bruă tơlơi anŭn lĕ. Yua tơdah anŭn, tơdah lĕ anŭn hiư̆m pă ih tơña anŭn pơ anăp dih anŭn. Tơdah Yuan Cộng sản hăng ta, hăng ñu mơak mơ̆n kơ gê. Tui ta lĕ anŭn, tơlơi soh ƀai ƀing ñu ngă ba glaĭ kơ ñu pô. Bruă anŭn lĕ, amra lĕ pơ anăp dih. Ta ƀu hmâo ôh ră anai. Samơ̆ ta čang rơmang lĕ Ơi Adai. Kơ bruă anŭn yua dah ta mơnuih sa ta kơnang kơ Ơi Adai. Mơnuih dua lĕ kơnang kơ ta pô lĕ abih bang phung djuai ania. Anai kâo pah pah dơ̆ng, bơni lu. Yua anŭn tơlơi thông pro kâo hmâo mă mơ̆ thông tin báo chí kơ tơlơi čar tač rơngiao, wơ̆t kơ ƀing pô anŭn ñu iâu 54 dân tộc. Mơ̆ng anŭn lĕ ñu iâu hòa giải dân tộc anai. Anŭn tơlơi hòa giải dân tộc anai lĕ, anai ñu hiư̆m pă lĕ Đảng Cộng sản sắp xếp anai, anai anŭn lơ 22 lĕ. Dŭm hrơi dơ̆ng. Lơ 27. Arăng iâu tơ ñu nao kơ lĕ anŭn, nao pơdah công khai kơ bruă lĕ anŭn, lơ anŭn ñu iâu lơ 11 blan 6 anŭn. Khủng bố. Mơ̆ng anŭn ñu iâu phái đoàn ñu Phạm Minh Chính anai, ông Tô Lâm anai, mơ̆ng phái đoàn tơ ñu hmâo pluh dŭm čô. Anŭn ta lăng anai nao, ñu nao lĕ, mục đích ñu nao lĕ yua ñu kiăng dựa mơ̆ng tơlơi hơdip ană ƀôn sang Đêga ta ñu ƀu thâo, ta người dân bản địa. Ñu kiăng ñu yap ta mơnuih thuộc địa đôč. Samơ̆ hiư̆m pă tui ih pơmĭn lăng ñu kiăng tơm ta mơnuih thuộc địa đôč ƀu djơ̆ ôh ta mơnuih người dân bản địa hiư̆m pă. Ih lăng, tơlơi ñu pơhiăp ñu kiăng ñu lĕ ta anŭn. Yua hơget ñu ƀu khĭn ôh lĕ người dân bản địa. Tui ih ƀuh. Tui hăng tơlơi ta ƀuh anŭn hơdră ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Nói một đằng làm một nẻo. Tơlơi mơ̆n anăm ƀing anăm tin met wa mơi tê. Tơlơi ƀlŏr lĕč kơ ƀing ñu. Rĭm hrơi rĭm mông. Ih pơmĭn lăng lŏn čar kơ ta pô. Anŭn lĕ thuộc quyền sở hữu Yuan lĕ. Pia lĕ đất đai tổ tiên ƀing ta. Ƀu djơ̆ lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ñu ôh. Hrup anŭn mơ̆n tơdah ñu lĕ anŭn ƀu thuộc, anŭn thuộc địa ôh. Ƀu djơ̆ người dân bản địa ôh. Ƀu djơ̆ người dân bản địa, thuộc địa đôč. Samơ̆ tui tơlơi anŭn lĕ ñu pơhiăp ƀlŏr. hiăp ča. Laih anŭn, anih anŏ kơ ta pô. Tơlơi tui anŭn lĕ ta hmâo. Ƀu djơ̆ hmâo ôh. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui hăng vụ anai Dak Lak ră anai ñu tơpă anai pơ anai Bảo an Liên Hiệp Quốc anai. Tơdah ñu lĕ hóa giải anŭn, ñu ƀlŏr. Ih tĭng lĕ čơdơ̆ng mơ̆ng tơpul hơkrŭ kơ ƀing ta, čơdơ̆ng mơ̆ng ơi yă kơ ƀing ta, mơ̆ng pơtao Jrai kơ ƀing ta, truh pơ tơpul hơkrŭ laih truh ră anai dŭm pă ƀing kơnuk kơna Yuan pơdjai kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ih lĕ mơnơ̆ng kơ bruă lĕ anŭn, yua kơ vụ Dak Lak đôč. Lĕ hóa giải, anŭn lĕ một vấn đề chính, hrơi anai đôč, tơdah anŭn mơ̆ng amăng thun anai đôč, dua rơkâo. Samơ̆ tơdah lĕ anŭn ta ruh glaĭ kơ abih bang ƀing kơnuk kơna Yuan Cộng sản Việt Nam ñu pơdjai kơ ƀing ta. Laih anŭn, mơ̆ng tŏ anŭn lĕ truh ră anai anŭn, rơbeh million. Mơnuih Jrai ta djai. Rơđê Bahnar Jrai Sêdang Stiêng. Laih anŭn ană Đêga kơ ƀing ta djai. Tui hơdră anŭn lĕ, kâo kiaŏ tui hăng anŭn tơlơi pơhiăp ih. Ñu lĕ hóa giải về các sắc tộc anŭn Tây Nguyên ƀôdah anŭn 54 dân tộc ở vùng anŭn trong đất nước Việt Nam anai. Dŭm tơlơi anŭn lĕ, hơdră anŭn lĕ, Việt Nam chỉ nói láo, báo cáo hay. Tui anŭn ih. Yơh lah. Ok, bơni ih lu lah, bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang anai dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng mơjưh tơlơi yet lĕ. Hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah đĭ lu hloh dơ̆ng tơlơi pơhing. Grăp hrơi mông mơi hmâo tơlơi hrơi mông ôh, tơlơi mơdah Jrai New Free anai. Bơni abih bang.